iti masakbayan. Ti napalabas, insurot mat nitom ni Mike ije Paktorya, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatapda, nga inlove da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, anakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadada nga agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbaga nga agturpos apulis ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan, inakagpaggraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabakak. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpaggraduar nga ta nga agpaiso. Adan anak na apulis. Apay ngay nga agmay-maysa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Winadin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laing da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenroll iti kolehiyo. Basta tuladan ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingag mat, Manong. Arapahap ni nanang, ngamda tayo matlang ti agnumar, para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay taaggraduaron ti kabsat yaw. Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis a kapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tapno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti kabarbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Oh. Tanagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Tanasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salon at dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsakta. Di da impagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ne, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Kanagyaman ako unay kan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag?
Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti panangalukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Addan to ipudnokan ka. Naanyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, ah. Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. Saanin nga iti faktorya ti pagtrabahuan nyo, manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, ha? Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cross. Istrikto da ijay. Wan manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blowout tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blowout ka din ni manong ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni manong yu dayta ah. Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni manang dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na, kasta tinasaya at atao, anak ko. Nagagatmutla ka di nagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapad amat asumra iti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam ka di mat ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika tinang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana, ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y anakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. Adda blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka ni nanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay nga min akasla na pudo ti dara ni Auntie Dina kada tayo.
Saan ko nga mo, anak ko? Ngamawa mati madingar aramiden tayo kankwana. Day tangaro ti pakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Day ta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya ngay ko mati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad, tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige anak ko, lalaingan yo, tapno makaadal kayo met akas ka ni Manong yo. Nanang, uray sang kaibagada na panglaw tayo, ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan, may sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang, ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, nanang. Saan pa'y kanong amin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss, duwada ka ni Manang Janet. Maragsakan para kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag paya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kaslakasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti Ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot daddu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastama tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurut-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan, ha. Iti kaano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy, Manong? Rumbang lang nga din ko, sa maysa, ubing kapay. Makauray ni Ayat. Wen, Manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya? No adaman ibaganakan ka asa na rumbang, likli ka mon. Ay, wan gayam. Nakapagdesisyon ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen, Manong, kayat ko ti agbalin, nurse. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod, nurse, akabsat ko. Sapay ko, Manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ama nagdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturungan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, ng awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daddu maapresinto, takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takala at anagtibayo ti barongkong ko. Hanya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napal
pagtugan ni Tom kunang. Hello? Sino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya, napaltugan ni Tom kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama kinito. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Sika ka di na ito'y, Manang Janet? Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw ita, tasyak laang ti adda diti presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas an hold up. Kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo iti ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pa kada kini boss ta mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nung nga ospital tinang ipanandakan ko na. Ay, jak matan dinamag ta natarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma boss. Mapan kami di ospital. Apay kumaamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi. Tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na. Saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingandan nga'y. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay napaltugan? Diyak ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko lat ta idama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming, tatimot doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni di ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni di ospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, ka na ayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yo. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni Madam. Imbagkit di ata da ni Sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni Sir. Ngam ni Madam, saan? Kuripot pa'y ni Madam. Intayo ka din di ospital, Manang? Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda dito presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami di ospital.
palubusan da ka kadi, manang? Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawid. Alang Roden, urayan da kan, manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuang amin manang, adda ka no iti ospital ni Tom, isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga Roden, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw nga adda apal ko kenkwana? Imbaga ti adda dito'y information nga addan itiward nitong. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis ah. Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man. Tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakita nga da pulis ijay. Kunak no si ti bambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adda yu pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang mapalubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armagpay laang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan mo't gayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasag laeng. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan mi nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng.
Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pulis a pinaltugan ti managdakdakas. Ay, sapay ko ma, tasaan amatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan amatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Nanang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? At damot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, auntie. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, auntie. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, auntie. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asa ka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, auntie. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayatan. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka, taday tatipog no. Ala, mamati ako no day tatikunam. Ngam, talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na, nulakat sungbatan na kon. Ah? Anya ka diti kayat mo nga isungbat ko kan. Agun ka matan Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamatan parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idi napaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasingpait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay, ading. Si Kamet Manong. Abay adagos. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamet Manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at met ti trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabagay.
Ada ka di parikot? Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw ditang agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka, manang. Ay, adalaang nalagip ko. Isu ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak? Ay, uwan matkit di Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Isu nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak? Panawan ka pa'y nga rod, manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbag pa'y kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nanang, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay, agpapaarayat mat. Darasem, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni ante. Agan nagkang masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ije bangir. Agan nad ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong dito Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makannawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan. Kat agan anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasama ka, Anti? Ada nang uli dito balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti saka. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, Anti. Ipanda kayo pa di ospital, Anti. Ayaban tayo ni Nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kani Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabigbilyo ka di ida, Ante? Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Di ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka di Barok. Ay, imbag man. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbag man, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti may sa tisakak. Binusalan ti may sa tingiwat ko sana kinrakad. Diyada dumag dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagrebangan mi dayta, Anti. Timang salwad, iti seguridad ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni Auntie iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan dakan kwa na? Saka na, Nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati saka ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain.
inlugan mi idan iti police mobile. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati saka na. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa'y tinala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko. Imbag tanang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay mat adagos da Tom ken Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isu asaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon, amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngam idi nakaturpos da. Pimanaw da matad iti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya, di da kumamat nakaadal. Saan mo ta nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng. Nadangran mat gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderder ato lang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan. Nagdawel dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday taulom ti pinaltugan da. Win nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot, kat inrepet da itingiwat ko. Ay, unayan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan da Tom ken Janet. Ay, daytan ti jak ammo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat da Tom ken Janet nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadagiti anak ko. Tada ko mamet agyan ijay balay. Nabayagayam abirbiro ken dagiti pulis dagiti aggrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Wen gayam, damanong Tom ken manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laengan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay ka dagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laeng. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ha? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni Jabalay da. Dandani mat na nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanayin. When matitian, Nanang.
Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali, tasyak mo ti mang bambantay ken kuana. Ni met Diyos ti mga asikaso ken kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadag iti kakasinsin mi, nanang? Di da ka di umay pasyaran ni auntie? Day tangaron ti pagladladingitan ni antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay, tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da ka ijay balayo. Itakuma ti panagawid yo. Agyaman unay kada kayo. Imbag kayo pay, tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamiri sakitan. Idi, adda panangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ta ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di tabalay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabaho. Ay, ading ko, italaang anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngamsyak. Pagko naamat, manang, nanglawa ti sanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Ang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasang ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala ti dakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidaha tayo. Kalding niyo? Wen balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana italugayam tirangguda. Ay, talaga maipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Atiwan natay baknang. Aswitek ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ang napauluan. Arapaaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.